TPF en prinsipio su doel ta e parti di kon bisa drecha e kalidat di lokual ta trata e produktonan ku turistanan ta bishitá mas tantu na Aruba, de produkto turístiko, i pa esaki a aloká 3.3 bion florin atrobe, miyon florin. Den e kaso aki, di kual 1.5 ta parti di invershonnan, pues lokual por skucha minister ta papia di drecha, por ehèmpel, e parti di Rogers Beach, Baby Beach, Malmok, tur esakinan ta kai den invershonnan. Esaki tin aloká 1.5 miyon pa lokual ta 2023 i e resto e ora ta partinan operashonal i tambe diferente proyektonan, mirando e echo ku ta trata diferente, ban bisa, aspekto, pues no solamente ta e atrakshonnan so, pero e por ta parti medio ambiente, naturalesa i tambe den e kaso aki parti di kultura, herensia, nos sa ku e parti di, ban bisa, gebouwnan tambe, por lokual ta trata monumental tambe por wòrdu tratá aki den. I un aspekto ku mi kier a pone mas énfasis, atenshon riba dje, ta e echo ku mi a tuma nota ku minister a sera un akuerdo ku e fundashon Stimami Sterilisami pa lokual ta trata 2023. 2022 TPF no a aloká e akostumbrado 100 mil mas o ménos pa lokual ta trata sterilisashon di pushi i kachónan riba kaya, pero tambe na hogarnan, etc. E ta e parti di konsientisashon di lokual ta trata bestianan riba kaya, purba di evitá e parti di multiplikashon iresponsabel. Mi mester bisa si ku awe durante tratamentu di presupuesto, mi di puntra minister si tambe, mirando e echo ku na 2020, pre-COVID, den kaso aki a presupuestá 125 mil, awor ku nan a baha bèk na 100 i den añanan ku tambe mirando echo ku awo turismo tambe a rekuperá over di 100% segun proyekshon pa 2024, 2023 bai ariba. Si minister ta pensa di trek back na 125, paso despues di COVID, tabatin mas problema ainda ku e parti di lokual ta trata e problemátika di pushi i kachó riba kaya, esaki a bira mas pió. Esei mi sa personalmente, mi ta un di esnan ku tambe sa bai riba kaya i purba alimentá e bestianan aki. Pues den kaso aki, esei ta mi punto di atenshon i tambe no pa lokual ta trata dangui, den sentido minister Oduber, pa lokual ta trata e parti di sterilisashon di pushi kachó, pero si den leinan ku tambe bin di parti di reforma fiskal, etc. Mi lo bai keda asentuá riba mi moshon pa hinka e parti di sterilisashon di tur bestianan na kas, tantu pushi ku kachó, komo parti di un aftrekpost di belasting, pa lokual ta trata buitengewoon belasting. Ku esaki ku e meta pa stimulá e sterilisashon pa evitá multiplikashon di bestia ku na final di dia por end up riba kaya.